Setelah pakai one more sebelum amang ape dirasakan amang ape sebelum kenal one more. Sakit apa mah? Sakit dalam lah. Sakit dalam. Batuk-batuk kok. Terus? Dan susah napas. Susah napas. Sekarang ada koyok tempeleng ini syukur alhamdulillah boleh katakan. Ajak teman-teman jangan tidak mau masalah obat ini kan. Syukur alhamdulillah. Sekarang lagi batuk enggak, Mam? Enggak ada batuk lagi dah. Alhamdulillah. Mengadakan koyok kan. Berdiri pun lah. Berdiri cuman emang sekarang. Agak tegar, agak ringan badan. Alhamdulillah. Hirubil alamin. Lagi dingin. Agak dingin, Alhamdulillah Mango. Mendaan cuman sebelum kenal one more. Napas juga ada 100%, tinggal 25% katanya. Susah narik napas. Ini syukur alhamdulillah. Silakan itu Allah kuasa silakan. Menganjurkan obat ini memang ampuh boleh katakan silakan. Alhamdulillah. Semua perantara Mango yang menyembuhkan Allah SWT. Semangat sembuh Mango. Insyaallah. Semangat sembuh. Alhamdulillah. Yo.